Күндү көрөөччүлэр үтүө сарсыарданан күммүт уһаата, халлааммыт сырдаата бу курдук эһиги олоххут эмиэ тупса, сырдыы улаатта уонна уһуу турарыгар хас биирдиигитигэр баҕаран туран сарсыардааҥҥы бүгүҥҥү эфири, бырааһынньыктааҕы эфири мин ыытыаҕым Петр Кулаковскай. Үтүө сарсыарданан барыгытыгар эйэҕэс эҕэрдэ бүгүн кулун тутар ыйбыт сэттис күнэ номнуо үүннэ. Үгүстэргэ дьол-соргу, үөрүү-көтүү аргыстаах бырааһынньыктааҕы сүпсүлгэннээх түгэн түгэннэр үүннүлэр. Онон барыгытыгар биллэн турар эр дьоҥҥо биһиэхэ тулууру, дьулууру, күүстээх санааны уонна биллэн турар кэрэ аҥардарбытыгар биһиги үтүө түбүктэри, үтүө сүргэни, настроениены бэлэхти тустаахпыт. Оттон биһиги кэрэ аҥардарбыт биллэн турар бу күннэргэ бэйэлэрин үтүө дьыалаларынан сылдьаллар, бырааһынньыктыыллар, дьүөгэлэрин кытары көрсөллөр. Оннуттан биһиги төһө кыалларынан күүс-көмө, өйөбүл-тирэх буолабыт. Онон сиэттэрэн онтон биһиги бүгүн редакциянан, коллегаларынан, коллегаларбытын кытары кэпсэттэн бараммыт, оттон кэрэ аҥардарбытын кытары кэрэ аҥардарбыт бүгүн сынньанар күннэрэ буолар. Онон тэннеген быһаарыныы ылынаммыт, Евгения бүгүн сынньанар, онон соҕотох мин ыытыаҕым. Түтүгүлүтүө сарсыарданан уһуктуҥ сэргэхсийиҥ, эһиги саҥа күн биэрини көрөҕүт. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ, суолга сэрэхтээх буолуу инспекциятын пропагандаҕа инспектора Анна Жугусованы үтүө сарсыарданан. Петр, үтүө сарсыарданан. Эйигин бу кэлбит сааскы маҥнайгы бырааһынньыгынан сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Бу курдук оттон эрэллээхтик айа тутул үлэлии сылдьарга баҕарабын. Махтал. Дьэ кирдьик бу хассын дьахталлар бырааһынньыктара буолар оһен суолга иискэ кутта суох буолуутун хааччыйар судаарыстыбаннай инспекция аатыттан бары өрөспүүбүлүкэ кэрэ аҥаардарын кэлэн иһэр бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Дьэ хасыҥыттан хаҕалаан үс күн бырааһынньык өрөбүллэрэ буолаллар. Ол иһин бүгүҥҥү рубрикабытыгар тимир көлө ыытам аһыы утах иһэн баран тимир көлө ыытар кутталлааҕын туһунан кэпсиэм. Итирик киһи тимир көлө ыытара кутталлааҕын бары билэр уонна өйдүүр курдуктар эрээри, сыл ахсын ГИБДД инспектордара ортотунан 7 тыһыынчаттан тахса суоппардары туталлар. Бу тимир көлө, итирик туруктаах тимир көлө ыыттахха буруйдааһын миэрэтэ балтарааттан 2 сылга дылы тимир көлө ыытар быраап тырым быһаллар уонна ол таһынан 30 тыһыынча солкуобайга ыстырааптыыллар. Онтон дьэ бу бырааптарын быстарбыт дьоннор төптөрү суоппар удостоверениеларын хайдах ылыахтаахтарын туһунан билигин чуолаан эһиэхэ кэпсиэм. Күн ахсын бу сроктара кэлбит дьоннор уже күн ахсын эбиэттэн киэһэ иккиттэн 5 чааска дылы кэлэн туттарыахтарын сөп ГИБДД отделыгар холобур Дьокуускай куоракка буллаҕынан Бүлүүгэ барар суол үһүс километригэр турар ГИБДД салалтатыгар кэлэллэр. Уонна манна тута бэлиэтиэхпин баҕарабын өскөтүн Суут уурааҕынан тимир көлө ыытар быраапкыт быһылыннаҕына, эһиги суоппар удостоверениетын ГИБДД отделыгар аҕалан биэриэхтээххит. Ол аҕаллаххытына сроккут биирдэ ааҕыллан саҕаланар, сорох дьоннор ону билбэккэ балтараа сыл буолан баран суоппар удостоверениеларын туттарбакка, срогум ааста дии санаан тимир көлө ыыта сылдьан ГИБДД инспектордарыгар тутулуннахтарынан дьэ манна уже удостоверениелара былдьанар, ол таһынан бырааба суох тимир көлө ыыта сылдьаллар диэн эппиэтинэскэ тардылаллар. Бу манна эмиэ буруйдааһын миэрэтэ ыстыраап 30 тыһыынча солкуобай, 15 сууккалла хааччахтаныы эбэтэр булгуччулаах үлэлэр. Ол иһин сроккут саҕаланнар саҕаланарын гына суут уурааҕын кэнниттэн удостоверениеҕытын туттара охсун. Срок аҥаара ааспытын кэннэ холобур балтараа сылга быһыллыбыт буоллаҕына, ол эбэтэр 18 ыйга 9 ый буолан баран ГИБДД отделыттан направление ылаҕыт. Холобур Дьокуускай куоракка буоллаҕынан автодорожнай уулуссаҕа турар 11 нүөмэрдээх дьиэҕэ баар отделтан ылаҕыт уонна ону туппутунан Бүлүүгэ барар суол үһүс километрыгар турар ГИБДД салалтатыгар тиийэн экзамен туттараҕыт. Экзамен саамай үрдүк категория программатынан туттарыллар холобур А, Б, С категориялаах буоллаххытына оччоҕуна С категория программатынан туттараҕыт. Бу манна эмиэ суоппар удостоверениетын туттарарга холобур хэттэ бастаан кэлэн туттараҕат, онтон холобур хатаан туттарбатаххына эмиэ хэттэ күнүнэн кэлэҕит, онтон эмиэ хатаан туттарбатаххытынан эмиэ сэттэ күнүнэн кэлээт, оннук үс күн буолан баран үстэ туттара хатаан баран, ол кэнниттэн уже 30 күнүнэн биирдэ кэлэҕит. Оннуттан ханатыахпын барабын 2015 сылтан саҕалаан хос итирик туруктаах тутулуннаххытынан эбэтэр хос нарколог быраас бэрэбиэркэтиттэн хастынаххытынан уже административнай эппиэтинэс буолбакка холуобунай эппиэтинэс буолар. Ол иһин онно-манна бырааһынньык шашлыктыы бараргытыгар такси көмөтүнэн туттун эбэтэр аргы испэк киһини уруулга олордун. Миэхэ мунан иһитиннэрим бүттэ, истибиккитин иһин махтал. Анна, эйиэхэ махтал.